Tirpra hasini lukorongno thanjani yapri khlai bwskango himlaina bagwi kwbangma lukorongno khorang tisaka phiaba o khorang tisamano juda khe nukjakha kok kwcharmano karibo rwsamungni kokthai bai rwchabwi lukorongno khabachari kha borok kwthang social media ni bisingtwi khanainai baidi sini koktwmao रहे या ना रहे याद आएंगे रहे या ना रहे कल याद आएंगे ये पल ये है प्यार की ये पल चल आ मेरे संग चल सोचे क्या छोटी सी है जिंदगी रहे या ना रहे याद आएगी शाम का चांद ओढ़ के आए देखो मोरा सुहानी आ निकले हम रहे या ना रहे याद आएंगे Sini khazani Purani joto borom genang atau kera baik tai sini borom genang joto leader borom sahabat kubai request kayo hanjang sekarang sini coba no hai normal request kayo hadis terangsang ni hukum Islam lagi hanjang ni आने वाले सुबह जाने रंग क्या लाए दीवाने मेरी चाहत को रख लेगा ये ना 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 रहे या ना रहे याद आएंगे Belakan hambai sini Tirpurani joto borom genang sini atau kera baik kotor dan sini borom genang joto leader semua norokno kaisana sini koimu social media wa kontroversi kok salayawe seng haji kansa di kok salayinai tinangi sini rangsang di kok salayai hukum Islam laya jotoran hambai norok kaham tuli di prasayuk kok sendati nok yok